그러게. 하이마. 그렇게 하면 뭐? ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? 그이노. 그것도 그렇게 이제. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ. 그것도 숨나고. 그나 양얘기 ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ. 링젠 제 성공지 탁세 비디오도 담어 세 타오세 성공지 타오세 그더래게 농시 ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ? 안항세 ꯕꯦꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ? 마 왕왕방암 답을 마왕은 뭔데? 가만히 가니봐. ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ
मागिने हाइबदा लेखिद्राबा मम्मागा पाबुंगा नतना कनासु लेखिद्रे अगासी कई मनु लीजिए होरेंदी निनेगा चाक थोंसिगो तारिबो आई बेग दम थोरै से आई थिंग से लगी मैनेजर से बात मान उलप थोसे ऐसु इने थारोगी दुकान ले होगे लो इमा नाइ खो मफम मरांग खंदबा अंगाम सिखम लेरमेने दाउगा अमाते यादो मानदेदा मुशिदेदा को यारे सेंगलो तजिलो यंजनिंगे पिकलबा आएगी आशाना वाखलगी आशाना हो पंगलबी आएगी थमोएगी आशाना पंगलबी आएगी थमोएगी आशाना नुंगाइरा मंगलांद ताउदूना नोरी वाखल इपुने तिंकी हांगल मालंगा नुंगाइरा मंगलांद ताउदूना नोरी वाखल इपुने तिंकी हांगल मालंगा पिकलब आएगी आशाना वाखलगी आशाना नुशिबलै नंगिलै रंगो नुशिबलै नंगिलै रंगो इनिं तमनलै कोल्दा शात्विनी कोकिल गुम इन्ना नुशिब शूरदा शत्निंगी शैकया शत्निंगी Shiba Shurada Shatningi Lura banai ja Yaida Limlegum Jago Shaningi Piklab aigi Ashana Wakhalgi Ashana
ꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯅ ꯑꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯉꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯤꯗꯤꯕ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯀꯩꯗꯩꯅꯣ ꯂꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 이때 ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯃꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯒꯅꯦ ꯇꯥꯇꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯌꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯥꯁꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯟ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯣꯗ ꯄꯧꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯎꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯆꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯟꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯍꯟꯁꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯌꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯎꯅꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯥꯁꯦ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗ ꯏꯁꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯎꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯇꯝꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣ ꯇꯝꯍꯟꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯐꯤꯒꯁꯦ ꯎꯄꯨꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ 이제 ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ 이제 ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ 이제 ꯐꯝꯁꯦ ꯅꯧꯄꯥꯒꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ 이제 ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯍꯟꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯌꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 10ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯒꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯁꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ 이제 ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯗꯄꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯩꯕꯅꯤ
다, 세. 다, 그놈다 하게. Kano? hangse. Yumda imanana kabero hari. Chalu shiba. Haying ayuti thobalay Thaba halaga nudilo shusa seba. Nung tinda, munging ngaji. Monging manate, edi chatabero hasini kwa. Chatabero kwa. Soy bero kwa. Soy edi nungara hasini. Ado, ay jago shalukige. Haying soy bero kwa. Haying soy bero hasini kwa. Soy bero. Machine PGD ko. Lingzel, nang handak dance competition yaurabada. Nang na first arabane. Ise, asengbayro? Mane, asengbane. Isa Lingzel na makok tarabane. Nakwa, pausay tabada, tasina nungayari. Che, lapiramiya. Hoy bungala amine, Lingzel gi pau nungay ba ma tambala ambane. Kari paun. Nahan, aikoy gi dance academy na lawba jagoy competition lamada Lingzel yaurabane. Mana first tare. Adugi makata na dance ambagi free course ama pide. Adugi paudo tambalak pane. Oy, sorry dabada. Maran sutok daba, ang sidabo. Jagoy kaina. Oy, roy. Kaino leina? Nang nasingang lebado po. Isa Lingzel na nasi. May mana ba ngamdribase? Mahak mama pongnungdagi oirakiba nate. Punsigi tangkak amada. Piklibi sahi nauribi mana. Thohaningdaba thawdo amadagi magi ngasigi phibam ase oikhrabasu. Aikhoi khudingmangna mabu support tawbigadabani. Mama pongnungdagi mapoki oina nama soiraklaba handicap oiba miyoi kaya amasu ngasi malem sida magi oiba talent kaya ama normal person singdagi hen basu laitaba nate aduganya isa Lingzel dine aikhoi miyam jangduna mawo puning thogat piduna support tawirabadi karigi mai pakloi aikhoi isada inata irol thoi asoiba kari su laiti haiduna laibak thiraba handicap oiraba singbune hanthana khak yengoidabani Hoy che. Pauna, isi su yokhinaba tawrage. Lingzel che mi oinaba semsiko. Hoy ise. Nungsiya, chalasi lao. Lupa, jangan si lao, jangan si. Lingzel, jangan silaw.